Rimeikapta arui ngathor Prohowui zimiksho mathingrik eina khuirākhamiya, ithumli ngatangkhamiya Proho Jishu Khristawui mingli ringkaphā salam vaodalei. Lockdown hiwui vang eina ithum atam kasāngkhala Prohowui shimli rāda makaziprarmanei. Varivarana okathuili sāda khalei, Varivarawui pāngthem kala awui angarān angayei matakhak kahaina. Okathui kazingram kala apuk apaga, chili chiwui alungli khalei saikora awui pāngthemna. Kaphung kaphā hi, kongrei kongrā hi, kala kachui khanem hi, ithumna okathuiwui wonchiva hi, sāyur vāyur hi, saikora hi yanglala matakhak kahaina. Hi Varivarawui pāngthemna. Aja okathui apam kahak kateo makhaila lockdown sālaga, Vareshi kala mavareshi, dharma katongawui kazip makhalei hila matakhak kahaina. Hila Varivarawui pāngthemna. Kala aja shitkasangabing saikorali kachichāwui pamwui eina khorumkhavai, shimkhur katonga kazemkhuilaga khorumkhavai atam khami hila matakhak kahaina hi. Okathui apam ngatateida langphailaga, mirin phālaga zatda khaleibing, kachichāwui ngaleili hanungkhavai asur asur eina, thingthing eina ngahai zatda khalei hila matakhak kahaina hi. Okathuiwui aeroplane zatda khalei katonga hila lockdown sāda khalei hi matakhak kahaina. Rail gari la pai, kala bus la pai, taxi la pai, katong hila lockdown sāda khalei hi matakhak kahaina. Mikumo ithumwui mirinli aja imana samphangda khalei katonga hi phaningakha hila matakhak kahaina. Saikora hi phaninglaga Varivarawui pāngthem hi kayākha matakhak kahai khala kaji hi arui ngathor ithum saikoranala phaninglaga machuklaga, ithumna khorumda khaleiya kasā Akhava Varivarali ningkashila misei, masotla misei, okathui katonga ngawunrok haira. Aruila ngawunrok fura, kha ithumli Prohona lockdown atam ngasāsālala, ot mangā katongali tacham taram haingasakda lei. Hikathā mimao kazāt hiwui wukkakhanang malung kharingla masamphang ngasakmada lei. Ithum ning ngasharmeida ringvākhavaila sāsei. Arui ngathor ithum saikorali ina matuingarumkhangai tuipamna, theishing kakhui eina Vareshi kasā. Theishing kakhui eina Vareshi kasā kaji maramli arui ngathor ithum pheingarumkhangaina. Romnao akhum 10. Romnao akhum 10, tuizā 1 eina thuilaga 4. Romnao akhum 10, tuizā 1 eina thuilaga 4 chi pāngarumsei. Ivānaongarā, ina iwui ningchāngmeikap kaji, kala Vareli seihā kasā chiya, iwui miyurli huikhuikhavai hina. Ina hāngshapa kaja athum Vareli lungtumlāk kahai lei. Kha athumwui lungkatum hi theishing kakhui awor chili maleimana. Kaja athumna Varewui eina kharā mashungkhami chi matheimana. Kha athum khalattawui apong phālaga Varena mashungkhami chili mamayāthumana. Kaja Khristana ainwui pangshap chi tangngasak haira. Chieina shitkasanga mi kachivali Varena mashungmi kajina. Mikumo ithum khalattana ringda khalei shongza khangakhui hili, tailāk eina kazingram vākhavaiwui apong kaphā hili mikumowui yang maleimana kajina. Kazingramwui shongfa kasem chili mikumo mazangmana chi. Varivarawui leikashi chitheida khalei chili mikumowui yang maleimana. Saikora chi Varivarana semkhamina da kahāngna. Imana laali, laa kasā 436 chili, ili khangatang sinā lupāna maning, okathuiwui kashāng chinala maning, krushwui ashee chimang ili ngatangkhavai. Huikhame thimida ili tharngasak. Ili khangatang sinā lupāna maning, kathara tui china ili nganaimi. Krushwui ashee chi moreili yuikhavaina, Proho thimihaida khangachee malei. Ili khangatang sinā lupāna maning, kazingramwui shongfa chi malokhuipai. Krushwui ashee mangā eina zangkapaina, Proho thikhamiwui mangā chieinana, ngatamkhuida lokakhui ot hi sinā lupāna maning, mahāngkharar Jishu leikashi ashee chieina lokhui. Imana laa kasāli chi hānghaidalei. Hiwui kakhalatva, huikhami khuikharā hili, huikhamiwui shongfa, huikhamiwui apong khangarān kasā hi mikumowui yang maleimana. Okathuiwui theithangkhamei, okathuiwui ningthem, okathuiwui awor, okathuiwui kashāng, okathuiwui khangam kharei yang maleiluimana. Kha, Varivarāwui leikashi, Jishu Khristana krushli thikhami chiwui mangā mang eina ithumli ngatangmiya, kala huimiya da, chi laali kahāngna, kala Bible li kahāngna. Arui ngathor, ithumna theishing kakhuina Vareshi kasā kachi maramli, apong kathum eina ithum Jihudiwui ngashan chili Paulna Romnaowui akhum 10li kapikahai chili pheisinlaga matuingarumkhavai sāra. Imana theiya, Paulna hili hāngda khalei, awui kakahao, awui ningkachāng kachi hi, awui yur kaja Jihudi akhala machakshokpaimara. Saikora ngatangkhuira, saikora hi Varewui huikhamiwui marikhong chili zangphalungra, rimeikapta awui yur ngatangphalungra kachi hi Paulna chi kahāngna. Ithumna theiya kaja Jihudiwui rimeikapta, Jihudiwui dharma, the Jewish religion kachi maramli ima teomeikha ithum yangngarumkhavai sāsa. Hili Paulna hāngda khalei chi yangakha, ana ina hāngshapa kaja athum Vareli lungtumlāk kahai lei. Jihudibing Varivarā jiakha athum, athumna Varivarāli, Varivarāwui vang eina shepshi tuili jealous for God da hāng. Varivarāwui vangna jiakha Varivarāli khipānakha mangakaishi ngasakki kaji. Varivarāwui mingli khipānakha masākhamang ngasakki kaji. Kala Varivarāwui ming khipānakha masākhamangpaimana. Athumli Varivarāwui maramli lungkatum leilāk china chi. Varivarā kaho hi athumwui dharmali, Vare kaji hi, Yahweh kaji hili, athumna sālāk eina, kala athumna Yahweh kaji hili lungtumlāk eina, lungsānlāk eina, ningkashālāk eina, ningsanglāk eina, Vareli kaphā chi leilāk china chi. Athumwui Vareli kaphā hi, athumna Vareli kaphā hi, athumwui theikakhuiliva matailāk eina, Jewish religion was based on meticulous obedience to the law da hāngda chi. Athumna Vareli kaphā, Vareli kaphā, kala Vareli khanganai kaji hiva, ain chili, law chili, makhunlāk eina kazat kajina chi. Ain khamayon kajina. Ain hi mathālāk eina kathei kajina. Athumna kahāngva Varivarāli makatheiya mibing jida. Varivarāli makatheiya mibing hi ainwui athishurda mazatdarmara, kahāng manganārarmara, chieina athumwui vanga ain kaji hi athumwui dharma khangasāna. Ain hi mashungda zatakha, Varivarāli ithum theihaira. Ainwui kahāng nganāakha, ithum Prohowui ningkachāng sāhaira. Khamashunga mi sāhaira, kaphā mi sāhaira, ithum kazingram zangra kaji hi, Jihudibingwui dharmawui kasā khavāna chi. Athumwui zatkhanāna. Athumna Sabbath kayākha sakda khuikhala. Sabbathwui ain hi saklāka. Ainwui ain, Sabbathwui ain makaipaimana. Chieina Sabbath rārāli jiakha, Sabbath rāki kaji ngazin chili, Sabbath thang shongza kathāda zatra, kayākha zatra, kachaira rānvāhaowa ji. Kachaira rānvāhailaga chili lāngda mazatluipai. Kasak rālala ain china mazatngasakluipaimana ji. Sabbath thang hi athumna ot makhāngpai, ot kharit maphungpai, athumna phungkapai, athumwui ainna khamayā hi khaorāthei akao khaniwui kharit chi phungpai ji. Khaorāthei akao khaniwui kharit chili langmeida maphungpaimana da hāngda ji. Sabbath thang hi zat mahāngpaimana ji. Sabbath thang hi kakazānao mangahāpaimana da hāng. Kha kazāhaiakha phāsangkhavaiva mangahāpaimara, kha mazaksisangkhavai ngahāra jida ji. Athumwui ain yangra. Phākhavai mangahāpaimana, kha kazāt chi mazaksisangkhavai ngahāra ji. Sabbath thang hi mei masāpaimana kajina ji. Sabbath thang hi mei masharpaimana ji. Chieina Sabbath thang hi aruihonva ithumna electric mei da switch on da ithumna akatna akhali tek sāda namakha light shar chila masharpaimana ji. Chieina kachikathāna Sabbath thang hi light chi switch on sāngaiakha Gentiles kaja ma-Jihudibing employ sāi ji. Jihudi makhaning Gentiles bingli vāmasākhuilaga light chi on rāsāngasaka da hānga. Jihudibingwui thāda mirinli ringphālāk kahai, shānglāk kahai mibingwui vanga aruihon timer hoda Sabbath thang light sharkhavai aningkhan eina athumna atam chi fix sāhailaga, akap akai chi fix sāhailaga Sabbath thang chi light sharkhavai, Sabbath thang chi athumna light sharkhavai chithāda sāi ji. Chieina athum hi Sabbath wui ain hi saklāk hao, kha Sabbath thang hi ot masākhala, light masharkhala masāpai, kashak kazā mahāngkhala masāpai, athumna chiwui vang eina chithāda saklāk eina ain hi mayonna da, kala athumna dharma hi chithāda mayonna da hānga. Ithumna theiya, athum hi Varivarali lungtumlāk eina phāya, kha athumwui kaphā chi khanguiya apong eina athumwui approach sāda khalei chi, Varivarawui pongli khamashunga mirin ringkhavai pong kaphā chi athumna nguida phāhaowa da hānga. Jishu Khristali shitkasangwui mangā eina Varivarana mashungmiya kaji hi athum matheithu jina ji. Romnaowui akhum 3 chili imana pākha, akhum 3wui 23 azing chi pākha, mi saikora morei sāserhaoda Varewui tekhamatei chili makashungrarmana, kha Varewui lukhamashan lemmet chiwui athishurda Jishu Khristana ngatangkhamiwui mangā eina athumli mashungmihaira. Mikumowui morei chi shitkasangwui mangā eina pheomikhavai Varena Jishu Khristali phumi. Hi Varewui khamashung khangarong chitheikhavaiwui vangna da Bible li kapikahaina, kha athum chi matheithuna china chi. Varivarali va nganaingailāk china, kha Varivarali nganaikhavaiwui apong chi matheithu china chi. Athum mathar tharngailāka, mashungngailāka, kha khamashungwui apong chi athum matheithumana. Chieina Vareshi, sorry, Jihudibingna athumwui shitkasangli Varivarali khanganai hi kala khamashung, righteous or righteousness kaji hi ot kasā eina, kahāng khanganā eina, ain khamayon eina ngatangkhuipai kida athumna phaningthuikahaina. Theishingkakhui, Varivarali, Varivarawui mi ngasāki kaji theishingkakhuiwui apong chi athumli maleithu china chi. Chieina gospel kaja chānkaphā Jishuwui mirin, ana thikhami, ana ithumwui vang khanangmikahai, ana ithumwui vang Calvary Cross li thimikahai, ringluikahaiwui chānkaphā hi kharā atam chitharan chili, ara chimang chili shitkasang mangā eina nali huikhami hi, ngatangkhami hi, Jishu Khristawui lumashankhami, kala nawui shitkasang mangā eina samphangai kaji hi athumwui vang offend hoda athumwui vang chi matakhak kahai, mamayākhangai ngasākahaina chi. Athumwui ain hi, athumna ahui ringkashok hi, Sabbath khamayon hi, kala Varivarana mikahaiya ain katonga hi mamayonakha, mamashungpaimana kaji hi athumli chi leihaoda, Khristana khamiya, Khristali shitkasang manga eina ili mashungmi kaji hi athum mamayāthu jina chi. Athumli chikathāwui theishingkakhui chi maleithumana, chieina kachangkhat thāda ain khamayon china athumwui, athum hi kazingram zangra, kala Varivarawui mi ngasāra, ain hina khamataiyana da athumwui dharmali, athumwui dharma hi chi ngasākahaina. Ithumna apong akhali phaningakha, mikumo ringkhavaiwui Varivarana mikahai ain katonga chi mathālāk eina A to Z mayon kachang haosi kaja khamathāla leisāla honthei. Kha mikumona ithumwui mirinli 1 to thāda 100 kashungda, 100% Varivarana sāngasakkhangai katonga mayon kapaiya, kala mayon kharara mi mangavāthumana chi. Kasakva, ithum katonga morei sāser haoda, Varewui khamashung khangarong chili makashungrarthumana. Ithum huimikhavai apong kaphā ithum hi da tangmang haowa. Ithum khalatta apong mangavāthumana. Ithum khalatta kazingram vākhavai apong mangavāthumana. Ain mayonlala nali mamashungmipai. Phuphayālala nali mamashungmipai. Ithum katonga hi, phukaphayā katonga hi ainna. Nali pheomikhavaina, tharmikhavaina, Jihudibingna chi khamayonna chi. Chieina athumna phukaphayā hili sāklāk eina khui, Sabbath ain khamayon sāklāk eina khui, kha athum katongana chi masārarthumana. Imana Bible li kapā atam chitharan chili, Corinthwui kakhane chithi 5, tuizā 17, 18 chili. Chiwui vang eina kachikathāna Khristali zangakha a mithar onhaira. Kachāma ot thuihaida yanglu kathara rāhaira. Saikora hi Khristawui mangā eina ali mashit khangasaka, kala khamashitwui ot sākhavai ithumli otsin kachisina Varewui eina kharā sera da kapihaida lei chi. Imana Bible li pākha, Varivarana ithumli mashungkhami hi, kala mithar khangasā hi, Varivarawui mi khangasā kaji hi, ain khamayonwui vang einana da makapithuda chi. Kha Khristali kazanga, kachikathāna Khristali zangakha a mithar sāhaira. Kachāma ot saikora thuihaira, mirin kathar ringhaira. Ithumli Varivarali ngashik ngasakhaira, kala khangashikwui chānkaphā ithumli sangkhami hi, Varivarana matakhak kahaiya awui pāngthemna, kala ana sāngasakkhangai awui kaphaningna jida chi. Ain khamayonwui vang eina mithar sāhaowa da makapithumana va hi. Kha Khristali kazang chiwui vang eina mithar khangasāna kaji hi, Bible li kapi, Paulna chi kapiya, kha Jihudibing matheithu jina chi. Chiwui vang eina, Jihudibingna Varivarawui mi ngasākhavai apong kaphā, athumwui dharma china, otsak china ngaranglaga mashungkhuira kaji hi athum khangui sāsākahaina chi. Athum theishingkakhui maleisāthuda, athumwui mirinli phei khangaphokta leisāhaowa da ithumli Bible na hāngda lei. Kala Romnaowui akhum 8wui tuizā 2 chilila, 1, 2 chi pāsa. Ara Khrista Jishuli ngasoda kharing athumli mayonngasakmara, kaja Khrista Jishuwui lungli ithumli kharing khami manglāwui ain china moreiwui kala kathiwui eina ili ningkhān ngasakhaira da Paulna chi kahāngna. Nali ringkhangasak hi, nali ringkhangasak hi, nali mirin shaksā khami hi ain khamayonwui vang eina maningmana jina chi. Kha Khristana thimida, thikhamiwui Khristali shitkasang chiwui mangā eina nali mashungmiya, kala nali tharmiya, nali mirin mathing ngasakhaowa. Chieina ithum Paulna hāngda khalei chili yangakha, ain khamayonwui vang eina mikumoli matharmipaimana, mamashungmipaimana, Khristali kazangwui vang kho da Jihudibing chili theishingkhuilaga Vareshi sākhavai Varewui mi ngasākhavai hāngmathinda khaleina. Kakhaneli, Jihudibingna ain hili shepshi tuina hāngakha, truly the Jews had a zeal for the law da hāng. Ain chili leishilāk kahai lei. Ain hi mirinna, ain hi haokaphokna, kala ain hina katangana da leikasāna chi. Chieina athumna ain hili saklāk eina athumna khuipapamei, kala saklāk eina ngaranglaga Varivarāwui kapen ningyāng phungrākhavai athumna mirin chi shaksāpapamei. Ithumna Maccabean kaho, Maccabees hoda, ithumna underground haokaphok rai kasā, Vareshiwui, thāda Khrista, Vareshi, Yahwehwui mi ngasālaga, Jehovah da shitkasanga mibing mashimānpaimana, kala ain mashimānpaimana da rai kasā Maccabean War da hoi. Chieina Maccabees wui khamate lairik chili Eleazar hoda pāngmon kharei akhawui khararchan kapihaida lei. Eleazar hi Jihudibingwui pāngmon kharei akhana. Ana pāngmon kasā atam tharanli, Gentiles li Antiochus Epiphanes da, Antiochus Epiphanes da ana awunga sākasāna chi. Awunga hiwui kaphaningva, khangarānva, Jihudiwui dharma hi, ain hi shimān ngasakhaora kajida chi. Chieina Jihudi shimānkhavai kasā hi Antiochus awungana hi. Chieina awunga hina arui pāngmon kharei Eleazarli tukkhuilaga, ainna makhamayā kaja athum hi hoksā mashaimana. Arui Jihudi naobing hi. Chieina awunga china Eleazarli hoksā shaingasaklu da kasohaowa ji. Chieina Eleazar chili tukkhuilaga hoksā shaikhavai hāng chieina ana mamayāthumana. Ana kahāng, iva ainna hoksā mashaipaimana. I hoksā shaiki kajiwui mahutpaliva iwui amik hi latshokhaolu. Kala iwui phasā katong katong tingda shimān ngasakhailala, meili horsanghao kajilala, iva hoksā mashaimara jida chi. Iva tharkhamatheng Varivarana mikahaiya ain chi mayonlaga kharinga ngasāna. Ana kahāng hithāda hāngda, "If I had to die, my father would receive me holy and pure," da hāngda. Ain mayonlaga nathumna ili sāthathaisāilala, ishāvāna ili khamashungana, kala tharkhamathengana da. Chieina awui ning khamarar chi theilaga, awunga china shipaibing chili kasolaga shaongasaki ji. Ali tukkhuilaga panglāk eina shao. Chieina awui asā katongla kai, ahui katongla ngahākhao, ashee purpur longda, thālala awui khamarar chi ning mangateilākthui ji. Shipaibingna awui ning khamarar, ai hi shaolala thāda thiphalunghaorali. Chieina sāpaiakha yaonao akha taithatkhuilaga, yaonaona, yaona, kha hoksāna da shaingasakhaosa. Laga awungali hoksā shaihaira da vānghaosa. Ali katangda khalei hi lumashanna haira. Awui phasā katonga kaihaira. Chieina athumna yao taithatkhuilaga, shipaibing china yao sāna, hi shaihaolu. Kha ithumna akhavāliva a hoksā shaihaira da kha vāhānghaoki da vāhānglui jida ji. Thālala a mamayāthu, ana refuse sāhao. Iva khanao eina tangda, katang eina tangda, sāshāra kaji ain chi sālaga thikahaina phāmei. Ana kahāng, "I am dying by fiery torment for thy law's sake," he prayed to God. Da hānga, "O Varivara, nawui tharkhamathenga ain chi mayonlaga ili chotchāng mihaira, thālala ainwui vang eina i thihaira kho," da seihā sāhaowa ji. Ana thāda mathiranglakha eina tangda a hi ali chotchāng milaga ain chiwui vang eina athumna sāngasak khangai katong chila masāthui da hānga. Leikashiya ishi ngarā, arui ngathor atam hili ithum katongali hāngkhangai, Eliezer pāngmon chi Awui lawwui vang eina chiyākha kakhanang samphanglaga thihao. Jishu Khristana okathui hili ithum saikorawui kakhanang phungmi khavai, ithumwui morei sonthuimi khavai kakhanang phungmihao. Jishu Khristalila katanga, Jishu Khristalila athumna ahui kai ngasaka, ashit purpur longtālāka, cross lila shaoshanlāka. Kha Varivarawui kaphaning ungshung khavai, tharkhamatheng phukaphayā chi samphang khavaiwui vang eina Jishuna thimihao. Jishu Khristawui vang eina sākhangathabing katonga kakhanang samphang, Vareshibing kachunga rekkakharek samphang, Eliezerla ainwui vang eina kakhanang samphang, kachipāna tongmei marao. Theishingkhuilaga, Khrista hi khipākhala, Jishu hi khipākhala da theishingkhuilaga kakhanang samkaphangana chongmeiraga, ainwui vangna da kakhanang ngapāna chongmei marao. Phaningakha Vareshi ithumbingwui vanga Eliezerna khanangda khalei chi awui mirinwui vang kakhanang sākahai. Ain china mamashungmi kharara chiwui vang a khanang kahaina. Aja ithumli Varivarana hāngda khalei hi, Bible na hāngda khalei hi, theishingkhuilaga Vareshi ngasālu. Hili hāngda khalei chi yangakha, athumna Varewui ain eina, Varewui eina kharā mashungkhami chi matheithumana, Jihudima matheithumana. Kha athum khalattawui apong phālaga Varena mashungkhami chili mamayāthumana chili chi. Mashungngaiya, tharngaiya, kha Varivarana mashungmi khavai apong khuikharā chi athum matheithumana. Athum khalattana ain mayonlaga, ain chiwui vang okthuira, ain chiwui vang thira jihaowa chi. Athumli theishingkakhui maleithuda, aja Jihudibingna ringda khalei, Paulna kapida khalei chi yangakha, aremawui arema kakhanang sāhaowa. Ithumwui Solomon awungana okathuili ot tarākha sāi, ain mayonna, kayākha khamathā awunga sāda rai, kha saikora aremawui arema, vanity of vanities da hāngda. Aremawui arema da hāngserhaoda chi. Mikumo ithumna kazingram vākhavai, Varivarali theikhavai sāda leikasā katonga aremawui arema ngasāhao. Theishingkakhui maleila Vareshi khangasā arema ngasāpai kho. Aja okathuili COVID-19 mimao hiwui vang eina pukhangapa hiyākha rāhaira. Dharma hiyākha shokhaira. Okathuiwui reikasang apong hiyākha rāhaira. Theishingkakhui makhalei ithum pungapa haora. Ithumli pukhangapa rāra, nawui shitkasang ngathura, nali chingri kahai maleimara. Chiwui vang eina arui ngathor, okathuili tarākha pukhangapa, ithumli okathuiwui thāda raikhon raipao hi, thaicham hi, thongyang hi, sākazat hi, mithit hi, ithumna mahāngkharara kula shāthi kachunga rāpai. Kha Khristali theilaga, theishingkhuilaga kharingabing, nava nganingchingra. Khikhala jilava nava Khristali thei. Mathālāk eina Khristali katheiyabing, nava nganingsāshonra. Kakathumali, Khrista hina ainwui khanaowa ngasāhaira. Ain khanaowa chi, Christ is the end of the law da hāng. Ain katonga chi Khristali rātanghaira chida chi. Jihudina mayonrāda khalei katonga hi Khristali rātanghaira da Paulna kahāngna. Verse 4 chili, Khristana ainwui pangshap chi tangngasakhaira. Chieina shitkasanga mi kachivali Varena mashungmira da hāng. Ain saikora hi Khristali rātangkahaina chi. Chieina ithumna Colossiawui akhum 2, tuizā 13, 4, 5 chili pākha, moreiwui vang kala ain makhangavā miyur ngasāsāhaoda, nathum atam akhali manglāwui pongli thida leisai. Kha ara nathumli Varena Khristawui manga eina ringngasakhaira. Kala ithumwui morei saikorala pheomihaira. Leiman kazangwui eina ara kokmichaohaira. Ana yuihaida, makaphāwui khangam kharei, kala sāshap pangshap saikora khikha maningmana da yarui mangāli kashan kachon kharai thāda phonglāk eina sāchitheihaira, chida chi. Hili Paulna hāngda khalei chi yangakha, Khristana thikhami chiwui manga eina nali mashungmihaira, nali tharmihaira, nawui morei leimanla runmihaira, manglāwui pangshapla theihaira, nali theishingkakhuila mihaira, manglā china nali mihaira, manglā china nali mathingmihaira, nawui morei leiman katongla kokmihaira, ara nava Varewui mi ngasāhaoda, ara iwui okathui mangāli, yarui mangāli, ithumna ringda leikasā katonga chi kachon kharai thāda raitāhaira. Ithumna ringda leikasā, ngarangda leikasā katonga chi raitāhaira kajidi chi. Khristawui manga eina nali mashungmi, Khristawui manga eina nali tharmi, Khristana nali morei pheomi, Khristana, nana phungrāna kakhanang chi Khristana phungmihaira. Jihudibingna tharmikhavai phuphayāda leikasā, ana athumna nguihaiakha, lānghaiakha, shukei taithatlaga, sā taithatlaga, tharmikhavai athumna phuphayāda leikasā katonga chi, Jihudibingwui morei kumkhali pāngmon khareiya china Israel yur saikorawui vang akashida tharkhamatheng kali zanglaga phukaphayā Khristali rātanghaira. Khristana phukhami chiwui manga eina ara ithum phukaphayā ot masāluimana. Khristana saikora chi ithumwui vang phumihaira. Akashida phumikahai chi ithum saikorawui vang Khristana tangasak kahaina da hānga. Shitkasang manga eina nathumli huikhami hi Varewui lukhamashanna chidi chi. Shitkasang manga eina nathumli huikhami hi Varewui lukhamashanna, nathumna sākakhui maningmana, kha Varewui thāda khami china. Hi Ephesians wui chapter 2 wui verse 8 li hānghaida lei chi. Thākha ain khamayon khayang lei, Khristana mathimi sāsi kaja okathuili huikhami rārala? Jihudibing hi huikhami samphangrala? Paul hi huikhami samphangrala? Ain chiakha chatda mayon kasā Paul hi Khristali samphangda ana kahāng, iya mashunghaira, iya phāhaira da phaning kasā, Varewui mangāli, Khristawui mangāli kachāng makapaiya nao kathā ngasāhaowa da hāngda chi. Kakhalatva, ain mayon kasā chi aremma ngasāhaira chidi chi. Chieina Paulna, iva kachama sāri chi, yarui mangāli kashan kachon rai katā thāda, raitāhaira da kahāngna. Paulna latluida kahāng, nathum khalattana sākakhui maningthu kada, khipānakha langso khavai maleimana. Ephesians 2 wui 9 li kahāng, ain mayonna mashungkhuipaisi kaja langsopaimu chi. Ina kazingram vākhavai apong chi phākhuithei jiakha langsopaimu chi. Kha Paulna kahāng, nathum khalattana sākakhui maningthu kada, khipānakha malangsoranu, hi Varena thāda khamiya lemmetna chida. Ringkaphāva china. Vareshi ithumbingwui vang, Varivarana katonga shaksāmikahai, kha nana sāki, ina sāki kajiva, ithum Varivarali shitsangmara, Khristali shitsangmara, ana sākahai katonga chi, ain katonga chi, Khristali rātangkahaina. Chieina kathemnaobing kaikhana hithāda hānga, "The law was our schoolmaster to lead us to Christ," chida chi. Law kaji hi, ain kaji hi, Khristali vākhavaiwui apong, hiva school wui ojā kathāna chida chi. Ithumli Khristali thanvākhavaiwui apong, huikhami samphangkhavaiwui apong chi, ain hina chida chi. Ain khalattava pangshap maleithula chithākha chi. Kha ain hi mayon mamānlaga Khristali theikhavaina chida chi. Kha Jihudibingna hi matheisāthu china. Paulna aja hāngda khalei hiva, saikora chi Jishu Khristali rātanghaira. Jishu Khrista hina Jihudibingna sāda leikasā, athumna ain mayonlaga mashungkhuipaira da leikasā katonga hi Khristali rātanghaira da kahāngna. Ephesians chapter 2 wui verse 14, 15 chili, Khrista khalatta Jihudibing eina yur khangateibingli akha ngasā khangasak vang, chingri kahai chi ithumli khuirāmihaira. Yangshi khangarok kala ngatei khangasak phākho chi khalattawui phasā chigatmida sākhaimihaira. Jihudi yur khani hi awui mingli kathara akha sāda chingri khavai ngarānmihaira chida chi. Okathui katonga hi, Jihudi lapai, yur khangatei lapai, kathema lapai, kashānga lapai, Ithum khangama lapai, arao lapai, saikora akha ngasāngasak haira. Prohowui phāzisā kasā da mi tharan chili, ithumli akha sāda sāngasak kahai chi Khristana sākhami chiwui mangā einana. Khristawui mangāli, kathema, kashānga, khangama, khayākakā, marānao, vahongnao, kachara, kazika, kahunga makhailui. Gentiles da, Jihudi da makhailui, akha sāngasak kahai maramva Khristali katonga rātang haira. Ain mayonda leilakha Gentiles eina Jihudi khaisai. Samaria eina kala Jihudi da khaisai. Ithum athum katonga chithāda khailaga ringkasāna chi. Khrista rākahai atam tharanli, sākā kahaiya yangkashiwui phākho sākhai serhaira. Jihudina yur khangatei, ara mangateiluimana. Shanao eina mayarnao mangateiluimana. Arao eina akhava mangateiluimana. Ithum saikora akha ngasā haira. Kayākha ringkaphā. Vareshi khangasā, Khristashi khangasā, theishingkhuilaga, Khristali angayung sukhuilaga kharinga, okathuiwui shokda khalei, okathuina, okathuili shokda khalei, shokki kaji, okathuiwui raikhon raipaona, thaichāmna, Varewui leikashi chiwui eina mangapak ngasakrar, mangapak ngasakrar mara chili chi. Ithum chikathā mirin ringsa. Somdalnaobing, shitsang titlaga ringlaga, okathuili khikhala shokranu. Shoklungra, okathui lamhāngna. Kha Khristali theishingkhuilaga kharingabing, chingri kahai samphangra. Ning nganung chingra, tāda pamlala, nganaida pamlala, shokda khalei shokki kajina ithumli mahapkhanoralākmara. Theishingkhuida Vareshi sālaga ringsa. Saikorali Varena sokhamiya ngathor atam ngasāranu. Jishuwui mingli. Amen.